Pa celebra e 24. Si, un feliz anochi, en berdad asina awe, celebrando un dia cultural, un dia festeho, anochi, di cu ta hopi importante pa Aruba culturalmente, mas cu claro, e dia di Dera Gai. Awe nos na Sport Boys, caminda cu mi a wordo invita pa no solamente bin celebra, pero tambe a la vez den combinacion cu esaki a haci inauguracion oficialmente di luz tambe di veld. Esaki ta un proyecto cu Lotto pa Deporte ta carga completamente di e ultimo lunanan, añanan y financieramente tambe ta provee di un bek comunidad como Fundacion Lotto pa Deporte. Y mas cu claro, pa mi sigur un honor pa mi wordo invita door di comision aki na Sport Boys, pero tambe door di Lotto mes cu tambe mi por informa cu acerca tambe a la vez di biaha pa duna mi aprobacion pa continua cu tres otro veld den luna venidero, veld di RCA, veld di River Plate Nacional, y dia 20 di mei ultimo mi a duna mi aprobacion pa esaki. Asina ta desaroyo un hopi positivo, hopi bunita y mas cu cos un bunita celebracion cultural awe. Contento cu Aruba ta uni, vooral nos muchanan, nos hobennan. Hopi importante pa nos keda inculca nos tradicion y historia di nos pais y historia di nos celebracion aki. Pa mi un anochi hopi ameno, sigur sigur. Dere gai, dere gai.